Agin yak shahafani jorawa kacha mantri okra manik sorkarni yak baino khlaibe mungsa kaham sheb nahar kari teliamura ni kami shakham nogno no Bwkhaste shakham nog snamai rezaka aboni yagulo hasto BJP hafang faimani yagulo shakham tang bedek ni mantri te arwa MLA ni shakthare chai tonga baino a shakham nog ni hafar rogno kaham khlaina ni bagai yapri nahar jaka fiaba baithani jorawa dalbidal ni jongjalo kalaijak teliamura Bwkhaste shakham nog shak naikol mungni simi chengai borok ni nukhungni borok robo bezwabo kalaina ni nangkha baithani jorawo teliamura Bwkhaste shakham nogo SDM wngwi Barja nahar chandan deborma te MOIC ni Barja wotongo Ajit deborma tabuk hinke shakhamya wngnai te borok ni nukhungni borok rokni bwkhakte koksil samang kasaka chandan deborma te Ajit deborma shakhamni halokno hamya khlaibi tongkha khanai shakhamnok ni raida wo mokol buwa te cheraibo sarok ni bagai shak naikol mungni shep tongphano baithango a shebrok kare fungdam 9 am ni simni 8 pm jora OPD block beremo shak naikol mung shep kogrok seiwi tongphano mukthango aborok kare khanai koksil sajaka shakam nogo biti bagma thaiwo Barja naharjak naikuljaknai bu fungdam 11 am ni yagulo shakam nogo sokphaibo abo hai patimung rok ni bagane tabuk bezwa kalaina nangoi tongkha Bwkhaste tongkha songluk korok botei bu koksil saka MOIC Ajit deborma te bini bihek bemar naikuljaknai Dr Sushanta Sahani pokedo rangdana bagai DNC ni bania phyogai achukjak khanai koksil samang kasaka shakham nogo Barja naharjak khoroksa tangkrak ganani amchani moharani puro tongphano jora rwkgwi shakham nogo sokphaya khanai abono karibo shakham nogni bwkhagono manai hamya rok khibimani bagai belaino bahai manam shakham nogo phayo aboni bagani shakhamya wnggjak belaino bejo kalaigo sangrok sala abo haino patimung nukjaka jorano rwkgwi shakham nogo mungsabo samang khlaijak khanai abo hai patimung rokni bagai no jongjalo kalaibi tongkha Bwkhaste ni sai sai tongkha songlukoro বৃষ্টির দিন তো আজকে কিন্তু সবসময় তো এমন খোলা যায় লোক তো নাই একটা ডাক্তার তো নাই 9টার সময় আমার কথা যদি নাই দিই হ্যাঁ চাইলেও নাই তো ল্যাবও তো গুলো 9টা আইসে না হ্যাঁ খুলো না টাইম কয়টা এটা খুলো না টাইম কয়টা 9টা কয়টা বাজে কখন কয়টা বাজে 9টার সময় আইসি নাকি হ্যাঁ ডেলি কেমন নেয় ডেলি কেমন দেরি করে কবে আজকে এমন দেরি করতেছে না মানে আমরাই লুই মানে এমন দেরি হয় আমরা তো অভিযোগ সবসময় এমন দেরি হয় 10টা 9:30 এমন হলে বেশিরভাগ 10টা হ্যাঁ ডেলি বলে 10টা 10:30টার সময় খুলে মানে অনেক সময় মানে সবসময় ডেলি হয় মানে 10টার সময় 10:30 MOIC কিছু কয় নাই ব্যাপারে Bureau report Bwkhaste